Welcome back, beautiful people. Please, if you didn't subscribe to this YouTube channel, Malawian Cameras, guys, just click that subscribe button. Kaba. Yes, now you got it. Guys, thank you so much, guys, for the previous videos. Guys, I really appreciate for your support. Also, my feedback is so then leo liteni tofauti tigunde nangasemera ma videos takambakala kuti tumakama nkhani kuzana ndi ndale international politics zipembedzo komanso tumaza kamba sonkhani kuzana ndi kuti yani mejicho tumaza kamba sonkhani kuzana ndi my relationships. Anyway, this is the first video imene tingambe nkhani kuzana ndi zipembedzo tigunde kumene kuti gunde tuone kuti kuli bwanji kumeneko. Choyambirira tinene kuona kuti kodi zipembedzozi kumbali kuzana ndi mtendere zikuti bwanji. Topic ikhale imene tendere, gwirizano wa anthu, unity between people, among people, despite the differences in the religions and sects and denominations. Zipembedzo zikuti bwanji, kuli mtendere umasokonezeka bwanji, nkhani imene ikuti bwanji. Chabwino neno part 1 imene iyi ndilongosola kuti wina aliyense amvese bwinobwino kuti zipembedzo zikuti chani pa nkhani yokhuzana ndi mtendere. Choyambirira tisanapite kuna kulikonse tidziwe kunena kuti part 1 munthu kuti akhale pa dziko lapansi pano bwino akufunikira zinthu zokwana zitatu. Choyambirira afunikira zinthu za personal, zovala, zakudya, chilichonse chimene cha personal chimene angapanga on cha personal zimenezo. Number 2, munthu akufunikira society, akufunikira anthu. Akufunikira yani anthu onda amene angampulise chikhalidwe, amene angampulise chiyankhulo choncho panepo ndigundapo. Chabwino cha number 2, munthu akufunikira sopano mphamvu ya ina yake imene timati divine power pa chizungu. Wina aliyense akufunikira mphamvu imene iyi ufuna usafune. Divine power, mphamvu ya umulungu imene iyi imatipasa chani? Imatipasa zinthu china chake choti ifeyo anthu sangatipatse. Tingoyerekeza 1, imatipasa oxygen, kupuma. Tena zoti pamene chakuti divine power tena zoti mulungu amene mulungu yomwe ngamutchula mmene ngamutchuliremo, ngati mapembedza chipembedzo chanji mukhoza kumutchula amene ngamutchuliremo, komano it's fine. Ma Arabs amene ali ngati ma Arabs aluyet kayakhala Khristu kayakhala Chisilamu, ineyo ndakumana nawo ndithu ineyo aluya. Mulunguyo amamutchula kuti Allah. Okay, Allah. Ena amatchula kuti Yahweh, ena amatchula kuti Chisumphi, namalenga, Chiuta, namaleza, Jehova. Dzina lililonse limene mungamutchulero palibe vuto lina lililonse, bola akhale kuti ndiye mweyo amene analenga inu, analenganso ine, komanso analenga dziko lonse lapansi. Muchankho chilichonse mungamutchulero kamupasa dzina linanso lanyuwani, koma akhale kuti akhale yemweyo namalengayo basi. Angokhala yemweyo namalengayo to amene wamphamvu amene amatisa mvula. Ndeno ku divine power kwa mulungu amene ndi kumene timapezako mpweya, timapezako dzuwa, mwezi, usiku, usana, zimene zoti anthu sangatipatse, society singatipatse. Choncho lero ndifuna tipange tako kwambiri pa society kuti munthu ufunika zinthu zitatu. 1, personal materials, personal things, zimene zoti ungakhale nazo wezako, zimene uli nazo zimene kufunikira zimene za nyumba, chakudya, chinchani, zonse zovala. 2, ufunikira society, anthu sopano, ukafunikira anthu. 3, ufunikira divine power. Nde ine tingo kambapo nkhani khuza ndi society kuti anthu iwe kufunikira la bwanji anthu, iwe ngati munthu ufunikira la bwanji anthu. Okay, 1, ufunikira anthu chifukwa kuti iwe even iwe kuti ubadwe pa dziko lapansi panopa ufunikira siyanso anthu awiri kuti iweyo pa dziko lapansi panopa
opezeke. 2 ukufunikira anthu kwena amene angakuphunzitse chiyankhulo kacha chikhalidwe chiyankhulo chena kuti timachita kuphunzitsidwa ndi anthu amene tawapeza tikabadwa mucha. Mwana wang'ono mutenge kuno kumpititse ku China kuja akamakula chifukwa anthu amene ali around iyeyo akuyankhula China ndoti mwana wacho samamba so kuyankhula Chinese pati pembacha. Why? Chifukwa chiyankhulo timaphunzira kwa anthu amene tili nawo. Komanso kacha chikhalidwe mwana wacho ngatanga kulira ku China ngakhale Malawi atengaso kacha ya Chinese kacha ya chizungu. Choncho anthu ndi amene amakhala kuti akutiphunzitsa zinthu zosiyanasiyana. Anyway, anthu fe komanso pa nkhani ya society pa nkhani ya anthu amene alipo titha kuona kuti pali anthu amene amachita kuti ma atheist, anthu amene sakhulupirira Mulungu. Anyway, asiye uko ndipo anthu amene tili a Khristu, ndipo amene tili Asilamu, tili majuzi ayuda, ena tili ndi marasta. Anthu sewawa tiwatenge tiwaike pambali. Tikayika pambali tipeza kuona kuti anthu fe ndife pachibale muchilengedwe. Anthu fe ndife pachibale muchilengedwe ndipo Mulungu anatipanga kuti tizikhala anthu othandizana wina ndi nzake. Sitingakhale popanda wina ndi nzake. Akhristu sangakhale popanda Asilamu, Asilamu sangakhale popanda Akhristu. Umwe ndi mmene system inakhalikirira. Sinzakuona kuti uwu ndi ubale wachilengedwe umene anthu tonsefe tili nawo pakamodzi. Anyway, ndikupasani ma example. Iweyo kakuyendetsa galimoto yako, kakuyendetsa njinga yako, ukuyenda kufika pena pakeso breakdown, tire lachoka, galimoto yako yaonongeka, njinga yako yaonongeka, umangeta na chani mechanic okhoza. Hello amwene yapamazani kukhozere. Munthu uja amachoka kumene akuchoka kubwe pene uliwepo kuzakuthandiza, kuzakukhozera galimoto yako ija. Komano amakukhozera, komano iweso umamuthandiza njani ndi ndrama. Koma pene bamufunse bwino sumufusana kayi kuti akwa ndinachipembedzo yani ndino Isilamu, ine sindikhoza Isilamu. Umakhale munthu wakuthandiza. Sonzoti ubale timanena pakuja kuti sitingakhale popanda kudalirana wina ndi nzake. Nkhani yake makhale tiyo, nkhani yake makhale mene iyi. Munthu umapezeka kuti ukuyenda ufuna upite town kenako pali galimoto imene iyi imene yamatola kaya minibus. Driver uja suru amakufunsana, guys, kodi inuyo ndi ndani? Ndino Asilamu? Mango nyamuka amango kukweza galimoto cha akakweza galimoto cha ndoti wakuchisa malo ena wakafikitsa malo ena popanda kudziwa naso kuti munthu uyu chipembedzo chake ndi chani. Olipira ndrama wamuthandiza nayenso wakuthandizaso kuchotsa malo enaso wakafikitsa malo enaso. Timapanga interact ndi anthu ena potenga zipembedzo kuyika aside. Sonza kuti ubale wathu ndutiyo kubatu ndomino umene sonza kuti one pakwenera kukhala mtendere. Ubale umene utukwenera kuulemekeza posatengera zipembedzo. Ubale umene utukwenera kuulemekeza. Wina aliyense Msilamu amamva njala akhautsa naje, Khristu amamva njala akhautsa naje, Yuda amamva njala akhautsa naje. Wina aliyense ndi ena mpaka anafika to the extent ona kuti akulu ubale umene ukamene kuti ubale wachilengedwe umene uwo kapena kuti unity imene iyi mgwirizano umene uwu ndi umene uli ngatiso chipembedzo pauka. Anyway, umene usi chipembedzo komano ndi nature imene Mulungu anayika pakati pa munthu. Ubale umene sufune osokonezedwa chifukwa cha zipembedzo. Chifukwa chani? Chifukwa ku Chisilamu tikaona ma scriptures ena amanena kuti akuluakulu pakufunika umunthu ndimene ukamba apa. Umunthu before the religion. Pakufunika papezeka umunthu chipembedzo chisanabwere. Chifukwa chipembedzo chilichonse chimaphunzitsa choyambirira umunthu. Nde iwe ngati uli wachipembedzo umapanga practice chipembedzo koma umunthu ulibe, nde kuti chipembedzo sichikuthandiza. Chipembedzo sichikuthandiza. Iweyo ukuyenera kuti
chipembedzo cho chikuthandize pankhani kupanga shape kuyika mu shape ya umunthu kuti uzilemekeza wina aliyense posatengera despite the differences in sects and denominations and religions and culture whatsoever. Iweyo ukuyenera kuti ulemekeze munthu wake. Ndechabwino nature tukikamba apa ubale tukukamba apa ndangopeka ma examples ochepa okhaokha koma ndi ma example ambiri amene timayika tingolekeza ine umunthu angati ineyo asilamu sindikufuna mudziko mchanchana opeza kuna kuti pa zinthu zinzake mena iweyo even nyumba yako ana kumanga ndi isilamu anakuthandiza pa moyo wako wa tsiku ndi tsiku ina Khristu sindikufuna akhristu mena chova chimanavala anapanga ni Khristu amana akhoza ni Khristu ina sindikudziwa even chekere menda vala pai sindikudziwa anakhoza ni ndani koma panopa ndikuchena jekete koma no sindikudziwa so kuti yeyo jekete ina akhoza ndi munthu wake otani wachi Khristu kapena wachi Islamu kapena wachi Yuda kapena wachi sindikudziwa koma yeyo jande kuti pa moyo wanga wathandizira pa moyo wanga wa tsiku ndi tsiku kuti ndizivala komanso chimodzimodzi kumbali inaiso panopa ubale wathu wachilengedwe unafika pa point yakuti even a Khristu sadya nkhuku yonena kuti sinazengedwa kwashe apita kwashe akazengesa nkhuku ija kana kwaja apita kuti amafeel comfortable sonzo ndi okhaokhawo ndi ubale umene tikukunena apa umene ukufunikira kuti ubale umene kuti ulemekeze wina aliyense azipembedzo zonse akuluakulu azipembedzo zonse Khristu Asilamu onse akuyenera kuti ubale umene aulemekeze kwambiri chifukwa ubale umene ndi okhawo umene ungabweretse unity and peace mgwirizano mtendere mudziko muno mudziko la Malawi palibe kuti makuti chifukwa remember tanakaya kuti sitingakwanise kukhala popanda anthu ena amene ali azipembedzana chifukwa choyambira tikuyang'ana za mtendere umenewo chabwino ndi apa tiyang'ane nsopano tiyang'ane kuti kodi ubale umenewu ku Bible ukuti bwanji Bible linakana za ubale umenewu Bible linakambapo chani za ubale za mtendere choyambirira kumene chifukwa tiyang'ane mbali zonse umenewu chabwino inu tiyang'ana ku Romans 13 verse 19 ikuti let us therefore make every effort ifeyo tiyene tichite mphamvu tikepo mphamvu ndi tipange mphamvu kwambiri to do what leads to peace tipange chini chonse chimene chikutitsogolera kukhala kumtendere to mutual edification verse limene limukalitenga sonzo kuti even Christianity akulimbikitsa mtendere komanso mutual edification zonsezo mutakuona zoti ni nkhani yokhayo imene akupanga advocate kulimbikitsa kuti akuluakulu inuto pankhani yokhuzana ndi mtendere tiye tikhale nawo pakati pa wina ndi nzake sono imeneyo ndi imene ili Bible sonzo kuti one kuti Khristu ku Bible tikupeza verse limene likutilimbikitsa mtendere pakati pathu tonse chabwino nditi yang'ane ku Chisilamu akuti chani pankhani yokhuzana ndi mtendere umenewo Chisilamu akuti chani ku Chisilamu muyang'ane sura number 60 sura number 60 verse kama kuti aya number 8 ikuti chani ikunena kuti Allah does not forbid you as regards the ones who have not fought you on account of the religion and have not driven you out of your residences, that you should be benign to them and be equitable towards them. Surely Allah loves the equitable. Adi mulungu sakukuletsani. Mulungu sakukuletsani kuwachitira zabwino anthu amene ali azipembedzo zina one amene sana kumenyeni inuyo sana kuyambeni pankhani yokhuzana ndi zipembedzo on account of religions
sana kuyambeni sana kumenyeni sana kurutseni manyumba mwanu pankhani kukhuza ndi zipembedzo sakuletsani kuti mwachitire zabwino komanso muchikhala anthu ochita chilungamo kwa iwo wacha. Surely mulungu amakonda kapena Allah amakonda anthu achilungamo. Sikuti kuti wani even Qur'an ikulemekezanso yani ikulemekeza ubale umene kuti mulungu sakuletsani ngati pali anthu ena akota zina mutokhala bwinobwinonso kwachita chilungamo 1 2 kwachitanso zabwinonso. Ndeno amene amasokoneza mtendere umenewo ndi ndani? Limenelo ndi funso la tsiku lina. Tizayipanga video special amene tizalongosola kuti amene amasokoneza mtendere wa chilengedwe umenewu ndi ndani. Ndeno palinso kuyankhulaso ngati kuyankhula kuti koma ma scriptures ena amene akuchita kuti hadith ikuyankhula kuona kuti yani akuti pa dziko lapansi pano pali azibale awiri. Kumuuza munthu kuti imma akuti mmodzi akhala it's either ndi m'bale wako muchipembedzo sinzo chipembedzo ngati uli muchipembedzo chimodzi ndi m'bale wako amene komanso akuzikhala kuti ndi m'bale wako mu nature muchilengedwe. Kusinza kuti tonsefe ndi pachibale. One, it's either muchipembedzo ngati sitili muchipembedzo chimodzi it's fine komabe so ndife pachibale kuchani ku nature kuchilengedwe. Ndi akuluakulu tiyeni tisunge ubale umenewu ubale wa chilengedwe umene mulungu anawuyika. Tonsefe tikudziwa kale kuti tonsefe ndife ana amayi mmodzi amene ali Hawa kapena kuti Hava komanso ana abambo mmodzi amene ali Adamu. Choncho tiyeni tisunge mtendere umenewu tikhale tipitirize zipembedzo zisasokoneze kunena kuti ifeyo tikhala anthu okondana ogwirizana othandizana chifukwa tikanamizira zipembedzozo zimene zanena kale kuti ayi mtendere ndi umene ukufunika ku Chisilamunso kuti ayi mtendere ndi umene ukufunika mukhale limodzi. Ndeno tikakhala kuti kusokoneza tsopano pa nkhani yokhuza ndi zipembedzo kumayambana kumamenyana nkhani zipembedzo ndiye kuti pamene pajapo iti ndi pamene ifeyo ndamene tikhale ndi vuto limene lichokera kwa ifeyo tsopano kumosati kuti mabuku athu amene akutiphunzitsa zimenezo ayi. Ndeno ndizalongosolanso kusogolo kuno kuti ndi chifukwa chani timaona kumbali imodzi ya Chisilamu mupeziti kuli nkhondo chani tizalongosolanso kuti zimene zimachokera pati koma apa taonakale kuti sizichokera ku mabuku ya komano pali source imene imachokera imene nkhani imene igundanenso ndi kwa azungu kuja timakamba zija za politics zija. Hey guys, thank you so much guys for being there. Please, if you didn't subscribe, just subscribe. Can I go? Thank you so much guys. Love you.